pag-adalan nin Marhay. Trokis kan piso sa dolyar mas naglalangkaw. Detalyes mga tugang kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Tinawanan po nin asigurasyon ni Gobernador Noel Rosal kan Albay na tatawanan prioridad ang salod kan mga nangangaipon din atensyon medikal. Hinan sa iyang pahayag matapos makipaghuron sa mga opisyalis sa tauhan kan Provincial Health Office kung sa pinaluwas niya ang sa iyang plano na dapat sanang asikasuhon ang mga rural health units asin hospital, ang mga pasyente asin pakarayon ang serbisyo. Idinagdag pa niya na kaipuhan magtao o maitaw ang marhay na serbisyo sa salod tanganing malikayan ang mga reklamo. Sinabi ni Rosal na dapat man ay pasunod din marhay ang Universal Healthcare System. Enot kaya ni sinabi ni Rosal na nagbisita sa iba-ibang hospital tanganing personal na maisihan ang sitwasyon kan serbisyo kan Provincial Health Office siring man makauron ang mga pasyente. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal, kaiba po si Lowens Barcena. Pag-iingat yun yan ni Legazpi City Police, Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Dennis Balya ang publiko, lalo na ang mga taga-Legazpi laban sa mga nakakaralat na mga scam text messages na sige anpan-text sa mga manlaylay na numero para sana makapanloko. Ini ang ipinagunambitan ni Balya sa DCGB News na saro ini sa mga magiging indang lakdang na magiging kampanya tangani ng mga taga-Legazpi maprotehiran sa mga manlain-lain na scam. Sigun kay Balya kung nagsisend inin link na dain ang pagpiring doon nga ni na malikayanan na naman na diskwido asin pambibiktima kay ni ang mga suspicious link na ini pwede makahack kan mga manlain-lain na account ng kada individual asin pwede ini magamit sa kalokohan kan mga siring na persona kapag na-access na ang account kan mabibiktima. Matatandaan na maski ang National Telecommunications Commission o NTC nagpapatanid na kung may na mag-text na daimidbid na nag-o-offer ng trabaho, negosyo o premyo na kunong nanggana sa ano man nakawat pero dai man nag-intra, dai nanggad magtubudigdi na iyo man ang pinagbubuon ka na sambitan ng opisyal o nabiktima ng siring na bagay, bukas man daw ang hepatura para ipa-record sa police blotter ang mga kumabibiktima ng mga siring na bagay. Alagad ang mas marahay sigun sa kay Balya, dapat mapreventara na ini sa paagi kanday pagtubod sa mga nagtitext na ini na titext na nanggad ang mga personal na numero ng kada individual. Mga dagdag na bareta halidig sa luwas, ako po sa LBB. Magiging mahigpit ang Albay 3rd Engineering District Office sa operasyon inquiry sa may pamitisan kan Bulkan Mayon sa 3rd Distrito kan Albay. Sinabi ni Albay 3rd Engineering Chief Salome Sartilio na 10 pa sa ng aplikante sa operasyon inquiry ang nagsumiter ng aplikasyon. Sayang ipinaliwanag na kinakaipuan makumple kan mga requisitos na itinalaanin daan mga aplikante siring man sa kagada na dapat ang operasyon may distansyang 1 kilometro sa upstream asin downstream siring man dapat 10 metros ang distansya hali sa river banks. Idinagdag pa ni Sartilio na magkakaigwanin mga inspeksyon sa lugar nagigibuhon kan operasyon tanganing masiguro na nasusunod ang operasyon kan asin regulasyon kaini. Mientras tanto, DTI province-wide ang operasyon sa mga saudan para magkadarakop asin makumpiskar ang mga may dayang timbangan. Jimmy nasalita sa report. Province-wide na mga merkado publiko ang mga sorpresang operasyon DTI ang isa sa gibo sa pakipagkoordinar sa mga lokal na gobyernong nakakasakop kung saan ang mga saudan iyo ang pigsasakyada para magkadarakop asin magkakurunpiskar ang mga maydayang timbangan in mga negosyantes. Pinapanginutan ini mismo kan Provincial Director kan DTI Dindo Nabol kung saan sinampulan kay ni kasuhapon ang Kamalig Public Market kung saan maabot 10 na mga baskula o may mga dayang timbangan nagka-discovering may daya mantang ang mga negosyante na nadakupan bahala na ang lokal na gobyerno na magpataw nin penalidad susog sa ordinansa o Municipal Tax Code. Pasado kay DTI Provincial Director Nabol naglansar sinda kay ni para maproteksyonan man ang mga parabakal kung saan marahaluno na
ang mga pamakalon, pigbibiktima, pasindakan mga negosyanteng nagdadaya sa mga produktong pigtitimbang. Dahilan kani sunod-sunod ang mga pananakyadang gigibuhon kan DTI, mga surpresang operasyon sa mga saudan sa mga masunod pang mga aldaw. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGP News. Paramihan trust na pinagsuspender ni Alkalde Awin Baldo kan Daraga Albay ang pagkolekta sa dugang na rental fee sa Daraga Public Market. Inang nagkapalaman sa pinalawas na Executive Order No. 12 na pirmado ni Baldo matapos makaresiban alkalde ng mga reklamo asin pangapudan sa saraday ng mga paratsenda na grabing naapektaran kang pandemyang COVID-19. Inot nang naglibot si Baldo sa merkado publiko kan Daraga tanganing masiguro na malinig tama ang pamresyuhan sa mga produkto na pigpapabakal digdi. Sinabi ni Baldo na sangon niya nagapadagos sa pagkipaghuron niya sa kada sektor kan komunidad tanganing maaraman ang presenting kamugtakan kay ni asin maresolveran ang problemang kinakahampang ninda. Civil Society Organization sa Legazpi kay po na mag-update kan sa indang record. Ange Galero sa report. Bilang pagkomple sa DILG Memorandum Circular No. 29-72 on Guidelines on the Accreditation of Civil Society Organizations, nagpalawas ngunyan in abiso si Legazpi City Mayor G. Rosal kung saan pigahagad niya sa mga Civil Society Organization o CSO na nag-ooperate sa syudad na i-update na ang sa indang mga records. Sinabi ni Rosal na tangani na makapag-update na kan mga record kay Puhan na isumeter sa City Planning and Development Office ang nangaran kan organisasyon, contact information, objective, serbisyong pig-ofrecer, lista kan mga pagsiserbihan kini. Kay bahan pamandigdi sigon sa alkalde, ang project development as in implementation track record kan CSO pati naman ang mga national, regional, provincial, city as in municipal affiliations. Sigon kay Rosal, kinakaipuhan na ma-update tulos ang directory kan mga CSO para maaraman man as in na magkaigwaman in magayon na relasyon ang LGU kay bahan ang mga ini para sa mga programa as in kauswagan kan syudad kan Legazpi. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGP. Mga tugang alas 6:14 oras po sa Pilipinas, planong magpapo ng General Membership Meeting ni Albay o si Albay Governor Noel Rosal sa masunod na bulan tanganing mailatag sa mga konsumidores kan kuryente ang presenteng kamugtakan kan Albay Electric Cooperative as in Albay Power and Energy Corporation. Tanganing mapagdesisyonan kung ano ang gigibuhon na lakdang. Tanganing mapakaray ang serbisyo kay ini para sa mga albayanos. Ini matapos na makipaghuron si Rosal kay bahan si Vice Gobernador Grex Lagman sa National Energy o sa National Electrification Administration kanakaging aldaw para mapaghurunan ang posibleng medyos na gigibuhon sa sitwasyon na presenteng kinakahampang kan APEC asin Aleco. The very purpose of the concession agreement is to rehabilitate Aleco. But it seems, kumaling mo, yan magraray. So, reklamo kan mga tao. Tapos, sulat itang utang na 2 billion, 5 billion na. O yan, may utang ka sa APEC sa cost of electricity. We have now to decide the fate of the concession agreement. Mientras tanto, sinabi ni Rosal na kaipuan na may pasunod niya ang mga, o ipapapod niya man ang mga alkalde sa kada munisipyo. Tanganing maaraman kung ano ang sendang suhestyon manungodigdi. Ipindaliwanag kang gobernador na kung ano ang mapaghurunan sa pagtripod ang susunodon kang NEA. Ang nasabing lakdang ginibo o pigigibo ni Rosal bilang pagsimbag sa naging tuga niya sa mga albayano na solusyonan ang haluin ng problema sa supply ng kuryente sa probinsya. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta, mga opisyalis kanalbay, saro ang kaisipan para sa progreso. Al Armario sa report. Magkaparehong direksyon ang ehekutibo asin legislative body kan gobyerno provincial kan Albay. Asian sa naging mensahe ninda Gobernador Noel Rosal asin Vice Governor Attorney Grex Lagman sa indang inaugural session kasuhapon. Sinabi ni Gobernador Rosal na priority programs niya ang salud kan mga albayano, edukasyon, social services, sa iba-ibang sektor, programa para sa mga paraoma atin para sira,
food security, asin pag-regulate kan quarrying na nagkataon in yaman sa Albay. Siriman kani ang sinabi ni Vice Governor Lagman, bagin ang kadaklan kan mga board members. Nagtutubod ang mga opisyalis kan probinsya, nasa pagi kan sa indang timbog, mapagayon lalo ang direksyon para sa progreso ng probinsya ng Albay. Alarmario, DCGB. Lokal na gobyerno kang Tabaco City day ng plano na magtugdok nin City Hospital. Jomar Bien, mga tugang sa detalye. Dahil ng plano ang lokal na gobyerno ng Tabaco na magtugdok pa ng City Hospital. Ini ang pigkumpirmar ni Mayor Crisel Lagman Luistro. Sinabi ni Mayor Luistro na dahil na kinakaipuan pang City Hospital digdi sa siyudad ng Tabaco dahil yaon ang eksistensya kan Siga Memorial District Hospital. Sa iyang sinabi na ang gigibuhon na lang ninda is kaipuan na tabangan ang gobyerno provinsyal na mapakarayan serbisyo kan Siga Memorial District Hospital. Pigtawan ni doon kan alkalde kan siyudad kan Tabaco na dahilan ta duminakula na ang Siga Memorial District Hospital hali sa 50 bed capacity pasiring sa 250 bed capacity. Kinakaipuan naman ining dagdaganin empleados, divisions, asin mga departamento nag-urulay si Mayor Crisel Lagman Luistro, Governor Noel Rosal, Congressman Edsel Lagman, asin Vice Governor Drex Lagman kanakalis na daw dapit sa bagay na ini. Para at least yung mga C-section natin, so pwede na dyan. Kaysa sa private hospitals na talagang hirap talaga, no? So, yan ang number one na sabi ko na tutukan natin. Hindi na ako sabi ko, magpapagawa ng city hospital. Kasi hindi na siya kailangan, no? Kaya tutulong na lang kami para mas mapaganda ang operations sa Siga Memorial Hospital. Eh sabi niya, Munay, kasi yung city hospital niya nga ni sa Legazpi, gusto niya nag-ibuko na district hospital din under the province. Okay? So, nakita rin niya na napakalaki talaga ng gastos. Ano lang yun 25 bed capacity lang yung city hospital sa Legazpi. So, there's really no need to duplicate the functions. Kung yaon na dyan mismo sa Tabaco, ang district hospital, 250 bed capacity, pagandahin na lang natin ang serbisyo, no? Si Mayor Crisel Lagman Luistro sa iya pang idinagdag na tututukan ngunyan kan lokal na gobyerno kan Tabaco maging kan gobyerno provincial iyo ang pagpapakaray kan operating room digdi sa Siga Memorial District Hospital. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Mga tugang 20 minutos pasado alas 6 nin aga. Mga bareta po sa lado nasyonal masunod. Magalipas lang kayo ni. GB News Express. GB News Express. Forbes College, the fastest growing higher education institution in Legazpi, offers information technology, digital animation, microfinance, marketing management, public administration, and criminology. Forbes College also offers senior high school strands such as HUMS, GAS, ABM, computer animation, computer system servicing, and programming. Forbes College offers scholarships for deserving students. Get quality yet affordable education here at Forbes. Visit us at the second floor, Kings Building, Rizal Street, Legazpi City. Enroll now at Forbes College. Classes starts August 15. Diarrhea pa rin? Kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Next na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung
sabon ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Kumusta? 2 taon na pala na di. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Padagos na nagsulot din face mask kasi nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you, W, willing and ready to help you achieve your success, C, committed to make you realize your dreams, L. living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras mga tukang sa Pilipinas, alas 6:25 na. Padagos kita ngunyan sa mga bareta niya to sa lado nasyonal. Mga baretang mainit, mga tugang na marulubas sa mga periodiko nasyonal, alagad inot tindong maradangog sa mga oras na inidigdi po sa DCGB. Sinabi po kang Bankers Association of the Philippines na sa giraray na buminagsak ang kantidad kang piso kontra dolyar. Sa datos gikan sa nagluluwas nagikan po sa 55 pesos 95 centavos. Suminakat sa 56.37 centavos ang nakapareho kan sarong dolyar. Napagaraman na ini ang pinakaharani sa mga all-time world records na nairehistro kang 2004, Oktubre 2004, na 56.45 centimos. Mantang ang kantidad kan exchange rate na narehistro kasahapon, minarkahan man ay kadawang beses na luminampas
sa 56 na level kan piso ngunyan na taon. Pagpapababa kan inflation rate asin pagitaas kan sweldo ang panginot na kamaabutan kan mga Pilipino base po sa Pulse Asia Survey na ginibo poon Hunyo 24 sagod 27 mayoriya kan mga Pilipino. Nasa 57% ang naggalaom na magibo ni lakdang ang Marcos administration sa pagkontrol sa inflation rate kan nasyon. Sa datos kan Philippine Statistics Authority o PSA, nagluwas na inflation na minabot ng 6.1% kang Hunyo. Nagluwas man sa survey na maabot sa kabangakan Pilipino adults o 45% ang nangapunan nin pag-itaas kan sweldo. Nasa 33% man ang nag-uyo na dapat aksyonan ang pagtios asin pagdakol nin trabaho sa nasyon. Ipinahayag po kan DOH ang mga rason kung nata mantinidong hababaan bilang kan mga nagpapatudok nin booster dose sa nasyon. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na base sa bago nindang survey nanginginot na mga rason kan hababang booster vaccination ang pagtubod kan mga tao na supisyente na ang sendang primary series. Nasundan pa ininin pagbaba kan kaso din COVID-19 kan Marso sagod sa primerong semana kang Hunyo. Dakol man na nagsimbag sa survey na nagsabing daiman kaipuhan sa trabaho ang booster dose asin daiman kaipuhan na magduman sa mga public spaces. Mantangan iba takot man sa giraray na side effects kan sinabi ng bakuna. Tinawa din doon po kan DOH na bako mandatory ang pagpabakuna kontra sa COVID-19 sa mga aki para maibalik sa mga eskwelahan. Ini kasunod ka nakatalaan na face-to-face classes sa mga eskwelahan sa bilog na nasyon sa maabot na Setyembre. Pinunas ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang kahaditan kan mga magurang asin piglinaw na daiman magiging kondisyon ang pagbakuna sa mga aki. Sa ipinalawa sa datos kan DOH, nasa 3.7 million o 34% sana kan 5 hanggang 11 anyos ang nakareceive ng primary series, mantang 107% man para sa mga edad na 17 o kaya 12 hanggang 17 anyos. Dahilan kaya di malatag ang ahensya ng vaccination site sa mga eskwelahan para mairani ang mga ini sa mga kakian. Posibleng magitaas daw ang hospital utilization rate sa ultimong parte kan Agosto o primerong parte kan Setyembre. Sigun po sa Department of Health, base sa datos kay ni posibleng magitaas ng 100 o kaya 1,800 sagod 11,000 sa masunod na bulan kung day maitaas ang bilog kan mga nagpapabooster shot. Paliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na nahiling nindaan na pwedeng unpick ka ini sa katapusan kang Hulyo. Kan Hunyo, sinabi ni Vergere na nagbaba nin 21% ang pagsunod kang nasyon sa minimum public health standard sa tahaw kan padagos na pagitaas kan inspeksyon o kaya impeksyon sa COVID-19. Dahilan di nagpatanid si Vergere sa publiko na sa pagbaba sa 21% sa pagsunod kang health protocol, pwedeng sumakat ang COVID cases sa bilog na nasyon sa 17,105 sa katapusan kan Hulyo. Mientras tanto, hinagad po kan Department of Energy sa Food and Drug Administration o kaya hinagad kan Department of Health sa Food and Drug Administration ang pagpapahiwas kan implementasyon kan second booster dose kan COVID-19 vaccine. Sa ngunyan, solamente ang mga senior citizen, healthcare workers, asin immunocompromised individuals ang pinagtutugutan na magresibin ni kadawang booster dose sa nasyon. Sigon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, na nagsurat na sinda sa FDA manungod sa panibagong pag-aadal para makasabay ang edad na 50 sagod 59 anyos asin may comorbidities. Sinabi pa kan opisyal na mayoriya o 60% kang hospital admission bako pa bakunado, partially vaccinated asin dai pa natutudukan din booster shot. Mantang sinabi man ni Vergere na magkakaigwanin mga bakunahan sa mga mas dakol na eskwelahan, workplaces, place of worship asin magin sa mga saudan. Dahil daw na dapat ikalarma ang namamatayan na weak surge kan COVID-19 sa nasyon. Sinabi ni Dr. Rod Gensulante, sarong infectious expert asin miyembro kan vaccine expert panel
Namakulpa manggraray ang bilang kan mga kaso ninhelang matapos ang sarong simana. Importante sa ngunyan sigon kay sulante ang level din pagbakuna. Tanganing magkayugan din sufisyenteng proteksyon kontra sa nagkakaulakit na helang. Dapat naman na paghandaan ang pagitaas kan kaso asin dai pa man dapat na makampante ang publiko. Mga tugang maabot po sa kabangang kan mga beneficiaryos kan Pantawid Pamilyang Filipino Program o 4Ps ang posibleng matanggal sa listahan kasunod kang giribong paglinig kan DSWD. Sinabi ni DSWD Secretary Erwin Tulfo na dakol na ang nakikinabang sa programa na bako man karapat-dapat. Sinabi ni Tulfo na haloy na ining reklamo sa ahensya kaya tulos ninda ining tututukan. Napag-araman na maabot sa 4.4 million ang beneficiaries kan 4Ps. Naging magabat ang agenda kasuhapon para sa kadawang cabinet meeting sa Malacanang. Sinabi ni Solicitor General Menardo Guevara, alas 9 nin aga nagpo ng pagtripon kaibahan sa mga napag-urunan ang manungod sa budget para sa 2023 na nakatutok sa pagbangon asin pagtalubo kan ekonomiya, ang pagpadagos kan build asin infrastructure programs, priority programs para sa industriya ng transportasyon asin sektor ng turismo. Si Presidente Marcos nagpartisipar sa pagtripon sa pagin ng teleconference kung saan siya na may hiling sa sarong dakulang TV monitor sampang nin sarong halabang lamesa kung saan nakatukaw ang sa iyang gabinete. Kaibahan sa mga nagatindir sa meeting sa Malacanang, apera kay Guevara, Yosinda Executive Secretary Victor Rodriguez, Presidential Management Staff Chief Sinaida Angping, Special Assistance to the President Antonio Lagdameo, National Security Advisor Secretary Clarita Carlos, Department of the Interior and Local Government Secretary Benhor Abalos, Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma, Tourism Secretary Cristita Frasco, asin iba pang mga cabinet members. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:33 po nin pagkaaga, nagre-receive na ang Department of Education in online application para sa mga senior high school voucher program. Sigon sa Department of Education, kay pangumibo nin account sa online voucher application portal o OVAP ang aplikante sa God Hulyo 22. Asin ang deadline sa pagsumiter ng aplikasyon sagod sa Hulyo 29. Mientras na maaraman ang resulta kan aplikasyon sa Agosto 22. Asin ang kwalipikadong programa pwedeng ko anon ang voucher poon sa nasambit ng aldaw. Magigirumduman o pagirumdum kang ahensya na automatikong kwalipikado. Ang nakakwalipikado o nakakompleto ng grade 10 sa school year 2022 o 2021-2022 sa mga pampublikong eskwelahan, siring man ang pagtatapos in junior high school, sa private school, sa educational service contracting grantees. Ang kinakaipuhan na mag-apply sa programa ang grade 10 completers sa private schools na ESG grantees. Magbabalik po ang mga bareta, mga tugang, sa makalipas lang kaini, alas 6:34 na. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Climex Forte. Climex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapon ang sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo.
dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa BMEG Integra CXD3, ligtas sa avian malaria at coccidiosis ang alaga ninyo. Works in as fast as 4 hours, kaya mag-BMEG Integra CXD3 na. Must be prescribed by a veterinarian. Sulfachloropirazine diaveridine vitamin K is the generic name of CXD3. Sa tulong ng BMEG CXD3, alis ang coccidiosis at avian malaria. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra CXD3. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries and drugstores nationwide. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Anong man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kitang unyan sa mga bareta sa luwas kan Pilipinas. Ilinubong na po kasuhapon si dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Dakol na mga namanwan ang nagabang sa tinampo kan Tokyo parang magtaunin respeto sa ultimong minuto kasabay kan lubong kan dating Premier Ministro kan Japan. Naging pribado sana ang funeral kan dating Premier Ministro para sa iyang pamilya asan amigo sa Sujyo Temple. Sa Tokyo, nakahapmas ang bandera asin sa luwas kan templo. Halabang pila kan mga nagbumundong na manumaan na may kapot na mga bouquet nin burak. Ando minagsa, may nagkapiraman na nagabang nin pangadji. Asin nagatang nin pangadji asin iba pang pamibi. Mantangan iba naghibi asin nagkukurahaw nin thank you Abi o goodbye Abi. Mantang nag-agi ang motorcade asin ang karo na kinamumugtakan kang bangkay kan dating Premier Ministro. Pigilibot ngo na ang bangkay kan dating Premier Ministro sa headquarters kan Liberal Democratic Party o LDP kan dating Premier Ministro asin sa residensya ni Prime Minister Fumio Kishida. Kaibahan ang mga lawmakers asin Parliament Building
o sa Parliament Building kung saan inot nang nagserbi bilang legislador kan taon 1993 si Abe bago minabot sa funeral hall para sa cremation kan mga bangkay kan dating Prime Minister kan Japan. Padagos man giraray sa gudngunyan ang karilibukan na nangyari sa Sri Lanka dahil sa krisis na namamatian ka na manuaan sa nasabing nasyon. Siring man, sigon sa report, medyo nagkalma ang sitwasyon po kan maghali ang presidente na si Gotabaya Rajapaksa. Alagad, igwaman giraray din nagprotesta sa gud na dagos nang maglusad sa poder si Rajapaksa matapos ining mangako na marisan sa pwesto niya na Hulyo 13 pigasabing mismanagement sa mga polisiya ang rason sa pagkabangkrap ka na sabing nasyon arog na sanakan organic farming na madepende sana sa sadiring abono sa agrikultura asin dai maresibi nin mga imported na mga chemical fertilizer na ang resulta daing magamit ang mga Sri Lankan farmers. Dagdag pa kainin na makaapekto man sa produksyon ang mga sala na polisiya kan gobyerno kung saan 50% sana ang mareresibi kan mga parauma. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz, may dara po kan istorya. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Sa girari na nagpagirumdum ang World Health Organization Philippines na pabakunahan ang mga aki kontra COVID-19 para sa dugang na proteksyon. Sigun sa ahensya, mas ligtas magkawat ang mga aki kung sinda bakunado na kontra COVID-19. Sigun pa sa WHO Philippines, sa darahon sinda sa pinakaraning vaccination sites. Sarong pagirumdum, kan DCGB, DOH sa singan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Business News. Mga tugang nagpatanid po ang sarong grupo nin mga paramanok na posibleng mag-itaas ang presyo kan bunay sa mga masunod na semana. Posibleng pumakol man sa 10 sagod 15 kada pedaso ang bunay dahil sa langkaw na production cost nin mga kaso nin bird flu. Sigon sa Agricultural Sector Alliance of the Philippines Incorporated o AGAP. Sa datos kan grupo, uminabot sa 35% ang oversupply kan bunay kan mga nakaaging bulan kaya nagkaperang nagpundo sa pag-atama ng layers nasa 4 pesos ang farm gate price kan bunay kan nakaaging bulan pero 6 pesos na inisangon yan. Nagkakawat man in 5.90 sa god 7.70 ang kada pedaso nin bunay depende sa oversize. Sangon niyang pigalalan man kan Bureau of Animal Industry ang magiging epekto sa supply nin bunay kan pagtagama nin bird o pagtama nin bird flu sa nagkaperang layers farm sa Luzon. Mga tugang, sandali lang. Aramon tadapuan mga bareta sa kamugtakan kang panahon. Aramon tada kung kumusta. Latest po kayo ni kasuhapon. Harayo na pa ang posibilidad na maging sarong bagyo. Pero aramon na po ang pinakabagong detalye asin informasyon manungod sa siring na bagay kung nalusaw na o dai pa ang sinabi ng low pressure. 15 bago mag alas 7. Hello, good morning. Sa Ligaspi, good morning po. Good morning. Sa DCGB po ito. Good morning, Henry. Yes po, ma'am. Good morning. Si Ruth ba to? Opo, sir. Yes, Ruth. Go ahead. You are on there now. Opo, sa forecast natin ngayong araw. Ano po ang sa tuyang pag-asa report? Go ahead. Diyos marahay na aga po sa mga tagapakinig ng DCGB at kay DCGB Henry. Ngunyang pong aldaw, July 13, 2022, ini po ang kamugtakang kang panahon. Kaso bagong alas 3 ng aga, ang low pressure na sa tuwing binabantayan ay nasa 200 km north-northeast ng Kasiguran na Aurora or 615 km north of Legazpi City, Albay. 18.6 degrees north, 122.7 degrees east.
Samantalang southwest monsoon o hangin habagat ang nakakaapekto sa central, southern Luzon at Visayas. So ngunyan, mapanganuro na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-uran, asin pagkikilat pagdaguldol ang maeksperiensyahan niya to sa rehiyong Bicol, Oriental Mindoro, Romblon, asin Marinduque. Bahagyang mapanganuron hanggang sa mapanganuro na kalangitan na may pulupulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldol ang mamamatean sa Northern Samar. Maluya hanggang sa katamtamang luros na hali sa Sursulnupan, sundo sa sur ang mairal na may banayad, sundo sa katamtaman na pag-aalon kang kadagatan. So sa probinsya po kang Albay, ngunyan magiging cloudy kita na may mga scattered rain showers and thunderstorms dulot ng southwest monsoon na posibleng magdulot ng mga makukusog na pag-uran na mag-cause ng floods or landslides sa mga low-lying areas. So ang agwat po kang temperatura tangunyan, 26 degrees Celsius, sagkod 32 degrees Celsius. Nagsirang po ang aldaw kasuba agong alas 5:25 ning aga. Masulno pa siya na alas 6:16 ng hapon. Ang Philippine time po, 6:48 ning aga. Ini po si Ruti Pakala from Pag-asa, Legazpi. Good morning. Salamat po, Miss Roti. Salamat sa Pag-asa Report. Yan po mga tugang, ang kamugdakan kampanahon. Hali po dyan sa Pag-asa, kay ba si Roti Pakala. Sa pangalan po ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta. Siring man mga tugang, kay banyato sa report ang Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas, asin po mga bareta sa lado lokal na sinurat po ni Angel Mustasa. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Coco Martin ho, bawat lakas may match na Cobra. Ngayon, dinagdagan pa ng lakas ng Immune Plus. Todo ako sa klase, pati sa gaming. Ang iniinom ko? Cobra Citrus, na tulong sa focus at pagka-alerto with proper diet and exercise. Nag-online selling ako para sa pamilya. Ang inumin ko? Refreshing na Cobra Berry. Sa biyahe dapat masipag. Fuel ko? Cobra, #1 energy drink. Lakas ng #1. Cobra Original and Citrus de Bote. 14 pesos SRP lang. Cobra, the #1 energy drink. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sandali lang, Ange. Standby muna. May flash report kita. Hali dyan sa luwas. CGV Flash Report. Kaya ba po mga tugang si Jimmy na salita? Jim, ano nangyari? Come in, Jim. Alright, sandali lang ha. Ramon tala pang flash report. Mga tugang ni Jimmy na salita. Come in, Jimmy. Yes, salamat BBP. Matulak kita pa sharing sa barangay Kitago sa Banuan kan Kinubatan. Ta
may informasyon na pinagpaabot sa Satoya si Sangguniang Bayan Secretary Bayan sa Palibino kan Barangay Mauraro. Parado ang tinampo sa Purocono kan Barangay Kitago ngunyan pa sa na mga pirang minuto pa sa natabi BP. May halabaw no na truck nakargado ki mga simento. Nakabalagbag sa tinampo. Salbatana. Kaya so mga haling hobilyar magre-route na sindanin agihan. Anyway, pinag-aapudan ko titry ko si Kapitan Domingo Pama dyan sa Kitago. Habang na madalagan kita duman, makuha na niya to informasyon kung ano ang diskarte ninda nanganing makalusot sa mga hali sa hobilyar and supa hobilyar BP kung saan mga ngaragi. Agad kita ki instruction mismo kay Kapitan Domingo Pama. Ano nangyari sa truck? Na-aksidente o ano? Basta buminalagbag. Ang informasyon na pinabot sa Satoya, baka sobrang karga, batas sa rong tulay digde, may karatula ng aning 10 tons na ang kaya, baka bumagsak. Grabe, ini, magabatonon ini. Wala, dahil nagsisimbag. Anyway, so yan tabi BP, maproceed ako naman sa lugar na aning mahiling niya to ang sitwasyon kan buminalagbag na sobrang nga nagadiling 10-wheeler na truck kargado ki semento. Okay, so yan tabi BP, ang initial na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy. Yan po, may problema ang kinampo. Flash Report. Kasi rin po dyan mga tugang sa may Jubilyar Albay, kaya ingat-ingat lang ha, buda siguro. Baka nag-antabay sa mga kababayan ta dyan po sa DPWH, baka po mag-ibon kipaagi. Mga tugang na makaskas tabi na mahali, iyan tabi na buminalagbag na iyan na dakulang truck na iyan dyan, para po masyado makaskas po na makabalik ang bulos kan trafiko. Diyan po mga tugang sa Ginobatan, Jubilyar Road. CGB Flash Report. Sige, aramon ta po mga tugang ang mga committee reports na naideligar, naitao po sa mga miyembros kan Sangguniang Panlunsod kan Legazpi, mga tugang asin base po sa mga committees na ini po ang magiging basihan kan sa endang trabaho, diyan po sa Sangguniang Panlunsod kan Legazpi. Ans Galero po mga tugang ang may dara kan sinabi ng istorya ngunya na pag-aga di po sa istasyon kan DCGB kasi ino pong programang Morning Hirit. Ans, good morning Ans, kamin. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Dakol ang mga programa o lehislasyon na dapat tutukan kan mga miyembro ng 16 Sanggunian Panlungsod kan Legazpi. Ini ang pahayag ni Vice Mayor Oscar Robert Bobby Cristobal matapos na na-formalize na ang mga committee chairmanships sa lindong kan nasabing konseho. Inutunta VP ang mga standing committees na pinangaranan sa ginibong inaugural session kan Sanggunian Panlungsod. Si Councilor Lau Beltran, iyon makapot kan Finance and Appropriation, pati naman ang Social Legislation. Si Councilor Alvarizo, iyo man ang makapot kan Laws and Rules, Urban Planning and Housing, Public Utilities and Energy. Si Councilor JP Lee, siya ang makapot VP kan Women and Family Welfare, Education, Arts and Culture. Si Councilor Maylingte, bilang ex-officio councilor kan Sangguniang Kabataan, saan makapot kan Youth and Sports Development. Sunod kayan, si Councilor Ato Valladolid, saan napangaranan bilang chairman kan Committee on Environmental Protection, Public Works, Fisheries and Aquatic Resources. Si Councilor Attorney Butch Lucila, iyo man ang makapot kan Committee on Cooperatives, pati naman Committee on Human Rights. Si Councilor Engineer Glenn Casulya, saan na talaga magkapot ka na Trade, Industry and Investment, Good Governance, Public Ethics and Accountability, pati naman ining Committee on Games and Amusements.
Si Councilor Alex Howe, siya ang makapotkan Ways and Means, pati naman Health and Sanitation. Si Councilor Ismael Buban IV, siya ang makapotkan Agriculture and Food, pati na ang Tourism. Mantang si Councilor Luis Gutierrez, siya ang napangaranan bilang Chairman kan Public Order and Safety, Migration and Development. Si Councilor Ismael Santillan, bilang ex-officio member kan Sanggunian, siya ang makapotkan Barangay Affairs. Mantang si Councilor Sunshine Imperial, siya man ang makapot VP kan Climate Change Adaptation and Disaster Risk and Vulnerability Reduction. Sa mga special committees, 5 man sa nainita VP, ang accreditation kakapotan ni Councilor Bariso, ang Senior Citizens and PWD kakapotan ni Councilor Howe, ang Oversight Committee kakapotan ni Councilor Beltran, ang Agri-Tourism Promotion and Development kakapotan ni Councilor Imperial, bantang ang napili bilang pamayokan Special Committee on Public Information yung si Councilor JP Lee. Ayun. Aha. So, pero kay NVP, pinangaranan naman si Councilor JP Lee bilang Majority Floor Leader and ang Assistant Floor Leader kan Sanggunian Panlungsod si Councilor Valladolid. Okay. Si Sayan magiging Chairman Committee on Committee de Silencio. Ay, yan pala, nadidevelop pala na yan pag may sesyon na. Para mag next week. Next week, Mara. Ang Committee on Silence pala. Committee on Silence. Maaraman tayo next week na. Buda, sa masunod pang mga sesyon. Yes. Kung di sa dyan na konsyal ang ano ini, pinmisa antar-antara niya magtango. Trabaho niya magtango. Buda solamenting itataram niya, present. Kung bako present, itataram niya, second demotion. Okay. Abangan ko, VP. Hindi, VP, ang kabtang lang katpahayag ni Vice Mayor Cristobal sa ginibong inaugural session. Sige. Sigun kay Cristobal VP, nagtutubod siyang kaya man inikan Sanggunian Panlungsod basta may igwal lang kipagtarabangan sa Laugan Konseho. Ayun. Nasa linggo kaya talaga yan. Oo. Okay. Yes. So abangan to na lang kung saan mga committee de silencio dyan na magiging chairman, buda magiging miyembro. Pero nga exciting ang committee pang pigabantayan mo ha. Ano pala ang house rules ninda regarding sa sesyon, sa discussion? English, Tagalog, Bicol? English, VP, the usual. Ayan baga, may house rules yan. So inot, kung di ako nasasala, kan inot na mga, hindi ko alam kung so latest, pero so mga kaito, ang konsyal pwedeng mag-Bicol. Tam problema lang kaya paminsan, so translator, so ano pa, so stenographer baga? So pag-i-stay no. Ano siya, English diretso o matagalog pwede mag-Bicol? English, VP. VP. Sa house rules kaswapon? English, VP. English ang koninda. Okay, very good. Sige. NVP, ang sumada kan gabos na mga committee ba standing. ni Tony Butch? Sa Tony Butch, anong committee ba? Siya ang makapot kang cooperatives tapos human rights. Nata, saya tinauso committee on laws. Ining Committee on Laws and Rules, ano kaya VP, nasa minority ba kata VP? Okay. Kaya sa mga importanteng committee ba napaduman sa majority group? Ining tulong darakula, actually, kung hiling kong talig DVP, ining tulong darakula, Laws and Rules, Urban Planning and Housing, Public Utilities and Energy. Ataw ini sa talagang datihan ng konsehal na si Councilor Bariso. Ako, nagugurom dumunta, 9 out of 10 kan mga councilors digdi, mga baguhan. Yan. Okay, yung mananggad. Okay? Pero mas magayong kuta talaga na may abogado kita sa Sangguniang Panlungsod. Although sa ibong na partido ini, pero kutanak, mas magayon na sa an abogado ang mamahala kan Committee on Laws and Legislation. Okay, anyway, sige. Decision maninda yan. Okay, sige. MVP ang mga standing as in special committees kan 16th Sanggunian Panlungsod kan like. Salamat sa report. Hali po dyan sa lubas. Kasuhapon, naghampang man mga tugang sa endang regular na session, is inaugural session,
si ano yan, Mayor Geraldine Rosal. Ilinatag man kayo sa mga plano niya para po sa Legazpi City. Balikan ta po ang flash report ni Jimmy. May kinaraman tabi sa tuminagilid na truck. Yan po sa Ginobatan, Jovilla Road. Jim, ano nangyari, Jim? Hello, PABP. Positive mananggad. Yaon sa area si Kapitan Domingo Pama. Kargado ni trailer truck ini. Gustong sabihin, overloaded ini. Dakula ini, kung trailer ini. Oh, dakula, on budak magabat pati ni. Oh, trailer truck. Kinang ruido yan. Doon si gayod mo yan. Dahil na kinaya, pabugsok baga ining tinampo, para nakalusot siya duman sa pabugsok, maringaning luminapwas duman so, kuminupsit na so break. Salbatana. Pag maringaning dahil kasabatan, dahil in, mga Sir nga ni magkastas tabi na. Jimmy, execution kayo ni pakiulit daw? Purok Ono, Linderos kan Barangay Magiron. Bata sa inutan Ining kayo ni Magiron, Jovilla rin ano? Ginubatan. Naranin Ginubatan na sa tayo ni? Ginubatan. Okay, go ahead. Ngunyan, bata sa tulay digde, 10 tons naman sana, limitado na, delikadong gumaba. Sabi ni Kapitan, mga matagasunan nga ang payaw, may karatula na nga ning 10 tons, yaon man ginaran, nagpipiririt na mag-agi, digdi sa lugar na ini. O yan nangyari, may buminalagbag sa tinampo, nakakaagis na, pwedeng umagis na digdi, motor and tricycle. Pero naramanikap na 10 tons siya na buminalagbag na. Hindi, makita, narout baga sa way bridge ta? Bako man iton pigi-estimate ni Kap. So tulay, may karatula na tabi, pinagayo sa na. May karatula? So tulay, may karatula digdi na 10 tonnage naman sa nabilog ni kagawa sa digata. Okay. Lampas digdi, dahil na pwede, pwedeng gumaba na ang tulay. Pero ang estimate kayo ni trailer truck na yun lampas ini sa 10 tons. Inay ko po. Tonnage. Pero ang kausa ka na aksidente, may nagka-diferensya sa preno. Kuminupsit na sa preno. Dahil na... kasabatan na dakulang autuman o kung ano, di ba? Mate, kung niguanin salamat nga ni sa Diyos na dahil mga nadanyaran, so truck sa nabuminalagbag, ang nadanyaran nyo yan, so biyahe, pahubilyar. Iyo, okay. So bababa digdi sa Ginobatan na haling hubilyar, ang sabi ni Kapitan, magdiskarte na sa nabaya palanog sinda, maluwas ka malik, going Ginobatan, the same. So haling Pwede, Ginobatan, may alternatibo pala na ruta. Arayo una. Kaya maikot kaya lawig Alawig ito. Danguguntan intervista niya to kay Kapitan Domingo Pama, tanganing maraman kan publiko ang sitwasyon sa tinampong ini. Okay. So, trailer truck ka din na may segmento. Pagkatapos, pumilok sa spray, nagpapandratitigit sila po. Kanya, dahil nakakaagyan mga vehikulong pag-aubilya, bisa-bisa. Pero sa mga secretary tricycle, nagkapiligpag sila po. Pero sila yung matipin, motor lang talaga. Pero may kuwala dyan, may pulis na, may autoridad na. Inapadan sila sa pulis. Pinapangyari kasi sa politipik ko. Matagawa, dito na kami sa area. Ano yan? Mga dali mahali? Yung nailigit na si Chibita, o so rescue, karintraan. Pag-transfer na sa mga kargado. Ano naging diferensya pa pick-up kan kuhan? Ano naging diferensya kan trailer truck na yan? Kuminoksit na kami sa break. Hindi na yan. Ano yan? So, din na party yan dyan sa Kitago? Hindi mismo sa may kuhan. Ano din, pagkita di ba eh? Para ko nagkaos, parang di ba nagkita sa kuhan tayo minibag sa Kitago? Sa baba na nung pababa, luksod doon at dati ng pa. Sa baba sa tapos, kasi pag-urba na patas may tapos Magiron na. I see. Nasa Linderos, ba't napagaso tulad yan sa Magiron, 10 tons naman sa Narbagari, sobra na nga niyan sa Kabatanaw. Yung mga sutil, ay nandiyan karato sa mga bitas kagawa na. Okay na, Jim. Naputol si Jimmy. Tanyari, maringata dahil nahagip na kasabatan, kung nawarang ki-break, so, kung ano yan, na kupsit, ayan kaya mga hydraulic brakes yan, mga aruga yan, bako ang simpleng brake lang na arugan sa normal sa radit na auto. Kami, Jimmy?
Ale, nakaputol-putol. Papasiring kami ka. Siya na mag-deliver. Kuan. Support niya, dari Positro. Ayun. Ano na, at least sumatabi ka kan sa mga pasiring sa Pilar, magkahanap na muna ng ibang ruta sinda. Kamaligay na ng akihan. Siguro na sila din kamaligyan. Ay, kamaligyan ito ating sige. Na, spasiring mo din sa Patuka, si Mauro, kita ko na mga auto, hindi naman na siya mas kamaligyan. Palalog, kaya palalog na. Malibo. Sa madaling sabi tabi BB mapaparayo sinda. Dahil sila pwede makaagi digdi balagbag ang trailer truck sa tinampo. Kaya mangangagi sinda pasiring una sa sentrong Kamalig and vice versa. So yan ang unang remedyo ta haloy da ini ta dahil panganay so rescue dapat may balyo ining mga kargang mga semento ginatos ribungan ni gyud ni na mga semento dapat iguanin truck na lilipatan kayo. Pasain, Jimmy, ulit-ulitong ko lang pahubilyar yan? O paluwas sa ginubatan? Palawog sa ginubatan sentro? Saan hali ini? Kumay darang truck? Bye-bye, simento? Dahil manabanggit ni Kapitan, pero saan manali? Wala man ibang gigikanan ki simento dyan sa itaas na parte. Grabing gabat ka. Ang pagka-transfer pa kan simento nga, nabagabat yan. Okay, so sa'yo naka-report si Kap na opisina para makuha niyan, madiskarga tulos? Wala sinda ma-report ka ni tagsadiri kan trucks duman sa kuaninda tagsadiri na kay puan makaagad ki siguro igwa na ki government garo dapat may government intervention na napula i-text ko daw si DPWH baka igwa sinda ki gamit ano wala pa intervention na kita maghalap duman sa kuan dahil kita maghalap duman sa opisina ka kung taga Manila yan kung taga sa inyan dapat may local intervention lalo na sa mga government agencies. Harap kwato niyan, igidid lang ang truck para umagi ang mga behikulos. Intervention pa sana, so barangay pa sana, true kapitan na Domingo pa man, yaon sa area. Yaon sa area sa ngunyan. Sa pagikan DCGB intervention man, i-abisuhan niya to, na sa mga nakantabay na nagabibiyahe, mabiyahe pa sana, hali dyan sa Obilyar, nanganing guys sinda mabuyo, dahil magkaigwanin pagka bol-bol ki traffic sa lugar na ini batang pagtaririk tambiri kay ini dipil pasadit man sa nantin nan po dahil na sinda magdiretso digdi sa Kitago tabi bibe diretso na sinda diyan sa Palanog diretso ng Kamalig luwas Kamalig and so pasiring man Hubilyar dahil naali sa ginubatan dahil na mag-agi sa lugar na ini diretso sinda sa Kamalig mag-ikot sindang Kamalig. Okay so yan tabi bibe sa tuyang follow up kan problema biriya sa tinampo digdi sa Purok Ono Kitago Ginobatan Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa flash report exclusive mga tugang sa DCGB nakabalagbag ang truck yan sa may Magiron Ginobatan Albay di po nagkaging mga bikol panoda tabi ki semento pero mga tugang maparam na kita alas 7 na alas 7:09 na bago po magbareta kita mga tugang dahil po paglingawan na may Jim's Coffee kita na pinindong inumon habang po kamo magdangog-dangog kang bareta ni News Director Edwin Peralta. Jim's 5-in-1 Coffee Mix sinangkapan po ng Korean ginseng nagkatabang po sa satuyang memorya asin po sa satuyang kaisipan siring man po igwa kay agaricus mushroom maray na antioxidant mayaman sa dietary fiber vitamins minerals beta-glucans para labanan po ang mga cancer cells. Para magkusog ang immune system, dapat po sabayanin proper diet, healthy lifestyle, asin sabayan po rin pag-inom ng Jim's 5-in-1 Coffee Mix. May plus ka na sa life. Available yan sa mga leading groceries, supermarkets, and drugstores nationwide. O kung digdi po mga tugang sa tuwing lugar sa Legazpi, probinsya Canalbay, asin Bicol Region, hapoton lang po ang mga tindahan. May Jim's Coffee ka mo. Salamat po sa nung pagantabay. Mga tugang, digdi po sa DCGB. Goodbye! Mabuhay! From one lover to